Mising video kumnok kajé kajé sola je sok ngoluk grand finale sok ngolu supak ngolu solo round dok sonamko kapolai rangama. Supak gokpora:na goksalkdung migang Orbit Kuli. Arsi tabab tupsulang, bojar gíyém goksulang. Arsi tabab tupsulang, bojar gíyém goksulang. Sékai tadan gayémíl, ménam dubongém sulang. Atorpé dumílo asina, omílo missed call ko bilang call back pé. Arsi tabab tupsulang, bojar gíyém goksulang. Sékai tadan gayémíl, ménam dubongém sulang. Ngukangano ajok yingge pote, bolo kémíng modém kapo péngo. Ngukangano ajok yingge pote, bolo kémíng modém kapo péngo. Ajona rum nolu gér pote, benam atorpé ríksupopé. Bariuk bariuk lap kala dungo, ríksuye bamna min toyal dungo, leko aidunamna tatpopé. Arsi tabab tupsulang, bojar gíyém goksulang. Sékai tadan gayémíl, ménam dubongém sulang. Gíter gíter lambam gígoyok no, karé tanné no mai mangém péké. Gíter gíter lambam gígoyok no, karé tanné no mai mangém péké. Aimana joném jonyokano, sékai bagam pélur líkpéké. Kabek tak ayangém ngoga mikdo, lebi tak ayangém ngoga sinso, lagi dak supak nok agomongko. Arsi tabab tupsulang, bojar gíyém goksulang, sékai tadan gayémíl, ménam dubongém sulang, ménam dubongém sulang, ménam dubongém sulang, ménam dubongém sulang. Sísa sídém sítenyagomílo. Ei, sísa sídém sítenyamíl bíggíng kémpé songkítaku. Ei, kapuru doke. Nok adina mídé, alongé duye kamai. Sir, duda ngapung ka. Iman flexible bíkké nai. Thank you, sir. Thank you. No grand finale so winner yépé émna mésudang né? Ngo somor mamílo, just kídé aipé kamílo ngo mésuyé. Arsi tabab tupsuyé. Yes, ngolu goksa lékdung. Mintu Regon and Mopi Moyong. Sa, arsi tabab tupsuyé. Kané réngam appíngém kumríksudung. Orbit Kuli, first round lokkobo bí aipé energy kané koko. Thank you, sir. Bík sonam alam kídídé, bík flexibility, bahut dhuniya, bí okai, body language bíkké kadung. So, moreover, silok sonam arsi tabab, bikhekhe ngok acting inam gan kono sobila, nokkolopé dhonyobad. Sir, noluk signature step abang kosin noluk tungai. বঢ়িয়া, ধুনীয়া লাগিছে। Odok, sonam dé tu nolu ngolum dekkué sojo yadak. Émdakom ngolu cinema do soko mokuto. Émdakom noluk sonam dém kalangkolo ngolu anying sup médakku. Tothapi, mopé chesta tula dulang, apunar bhobissot, nokké bojarung kodung. Enekua kaje kaje sola je silo jenekua no dekhaise. Aru émpin reality show bojeko kai. Tato aru bhalke dekhibole pam. Ei, thank you, sir. Mopi. Kom luyen. Émpé bí sojora agot dokkoboi ngok favorite contestant. Mane ngok kap akha takai ji bím kap sobi émna. Aduan pano sobi to ekdom asin mépokang. So, best of luck, Orbit. Orbit Kuli kolopé ngolu asin asengko asai lékdung. Odokké ngoluk deotap sokol dungkan? Okolai yokkapé? Mister Model. Okol dungkan? Bí émpé lédupé gíaikupé. Émílo supak goksa lékdung, Dimo tokké Pahi Regon. Yes, Pahi Regon. Airupé kapokang, Pahi Regonké. Bikhekhke aru bhal lagise ngokké bikhekhke uyupé gíné Posum Mrinal Doley, Jomun Mundul appíng kindung appíng. Bí gomoré motagai. Édémpé, édé shooting ngolukké jorito asile ngolukké Firoz Pegu actor pé ajo gísang gíla Pahi mo kai muté émna ngolu pal. Hello, Pahi. Pahik performance dém tu ngo first round ko kala gíta. Mane luliko kama. Iman perfect aru iman step দিব পাৰিছে এটা এটা গানত, প্ৰত্যেকটো গানতে bí step dém mane iliko kamang mane, imane mane hisap la mane bí step দিয়ে, bí sonam kém ngolu খুব মনোযোগেৰে চাইছোঁ, চবৰে চাইছোঁ, appíngém katak ngolu, appíng dé ek se badhkar ek, sékosin píram mang, sonam ké píram mang appíngké kabodak. Odokké iman কম বয়সত supak kabong jodi sokkídíko sojo mílo ভৱিষ্যতে, bík ভৱিষ্যত dekko donyapé dora dung. সেই গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা bíkkolopé আশীৰ্বাদ কৰিছোঁ। আশীষ আছে আজীৱন তোমালে। No sémpé botté botténé platform lo aipé performance ko ila léngkanna gílayépé aru no ngoluk মিচিং সমাজৰ লগতে গোটেই ভাৰতবৰ্ষৰ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিব পাৰিব émna nokkolopé ngolukké mélíkdak akhang dung. Odokké Posum Mrinal Doleyké gan sém, bík omodok monam gan dém no ইমান ধুনীয়াকৈ performance কৰাৰ কাৰণে ngo dém aru lékoda. But gan dém no sola ngo aru বিশেষভাৱে dém ngo aru lékoda nokkolopé asé líkdung. Saiba. Okhai luye ne? Ha? Nok phalopé okhai lukitoka. Asna gato pan posodu malak se. Lukito. No gan dém sola kapé médang? Okkom iton kapé soton? Aikane aiman raijém lagan ga lubi kitoka. Sém gan sém sola aiman ko maka. Aikangi. Thank you. Aido. Aido do. Ngolu Pahi Regon kolopé asin asin sénglíkdung. Supak next contestant séko? Supak Purnima Patir. Yes, édémpé lutopen. Édém nyel toku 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 dunu. Mitpan suye mílo. Purnima Patir. Gísang gíla jokol sonam léngkanyépé émla, nolukolopé lupa líkdung. Sa irgapé réngama yapako pilíkite. Wah, wah. Kum la pa lulama ngo. Asin ém kongkíné, ngo kongkíma dei. Kongkíné no. Kongkídung no. Ngolumpak kongkídung, raijépak kongkídung no. Eneka modun, eneka mumíndun. Mane moja lagise. Acha. Asna. Deki no. Sonam ném bole bulu kapé kalo jasa matang mana. Acha ngoluk ainé hero dung. Rim jim, rim jim, borokhun pani émnak dung. Bole. Nabokon Patri, please, sob support deka. Sonam dém kala ngo sairi kom lulungkan. अच्छा, अच्छा। लेकिन हिंदी में, हाँ। हाँ, हाँ। क्या तारीफ करूँ आपका डांस का? क्या मिसाल दूँ आपका डांस का? हाँ। पूरा डांस फ्लोर, पूरा महफिल में मिसाल आप थे। वाह, वाह, वाह। Aru Purnima, nok ngo agotokkopé kaldung, nok sonam kídídé lolarudak, aru aipé naradak. Iman step kita spontaneously diye nohoi. Birat bhal lagi jai. Aru ngo édém lubi kamal Purnima lolan man okko, homa boisa mun. Homa boisa man ko. Ko Purnima lolarudak, lolarudak. Aru Purnima lolan man, homa boisa lolan man ka pin ngo. Ma, ogi édém lulu ne. Aipé naradak ai tamane. Pura tamane juntu tal, aru momun nam, he bulu gan dém aru tatpo mane taniye na. Édé na, édé na. Asinang kongkída. Aru pé. Birat bhal lagile. No ujjwal bhobishyot aru kaje kaje finalist hob laga shubhechcha thakil. All the best. Aido, Purnima kolo pasina sam sailing tung. Supak next contestant sé kom to. Pranab Jyoti. Pranab Jyoti Morang. Pranab Jyoti Morang. From Golaghat, eh? Golaghat from Morang. Ha, Pranab Jyoti. Kapil kinmang kan? Are, longko kubu dungke kapil kinmang kan? Ha, Pranab Jyoti, bisa to kan?